Makan bakso jumbo. Ayo. Udah lama gak makan bakso, apalagi bakso yang gede-gede begini. Gue tuh selalu kesusahan gitu nyari bakso yang super gede jumbo yang deket rumah. Ngomongin soal bakso ya, zaman gue SD itu sering banget ada gosip mengenai bakso. Untuk abang-abang yang kayak mikul bakso, yang jual-jual bakso kampung gitu, katanya ngejual bakso dari daging tikus. Jadi sebutannya dulu tuh bakso tikus. Itu bener apa enggak sih? Karena gue nggak tahu ya, gue tuh makan, tapi gue nggak tahu apakah itu tikus atau bukan. Gue sesuka itu sama bakso dan pasti gue makan bakso gerobakan kayak begitu. Cuman untungnya selama gue makan bakso kampung, gue nggak pernah menemukan artefak tikus sih ya, buntut kayak kaki kayak jangan sampai sih. Tapi yang pasti baksonya dicoba yuk.